Ardderchog, diolch i ti, uh, Helen, am um, cyhoeddiadau cynhwysfawr. Dwi ddim yn mynd i siarad yn rhy uchel, oherwydd dwi wedi cael anwyd. Dwi wedi cael dau anwyd leni, a dwi byth yn cael anwyd. A hwn ydy'r ail anwyd. Oedden nhw'n arfer rhoi ar gerig beddi yn y gogledd. Ganwyd 1850, ail anwyd 1914. Ond nid y math yna o ail anwyd ydy o. Mae o wedi digwydd pan o'n i'n iau. Ond the second cold ydy hwn, nid reborn. Ta waeth, yr ail anwyd. Um, nodi, um, mae gweithgor dathlu 200 di cyfarfod yn ystod yr wythnos. Fe gyfeiriodd Helen at y digwyddiad ar mawr, Mawrth y cyntaf yma. Da ni'n gwahodd cyn aelodau a ffrindiau i fod yn rhan o'r gwasanaeth. Ac felly gwahodd, gwahoddwch bobl um, i fod yn rhan o'r digwyddiad hwnnw, er mwyn i ni ddathlu pen blwydd Ebenezer yn 200. A wedyn ar Fehefin y chweched, mae taith gerdded fer, hanner awr di deg, dydd Sadwrn ydy Mehefin y chweched, o Womanby Street, lle oedd yr achos y eglwys gynnull gyntaf Brotestannaidd Caerdydd, ac o'r fan honno y daeth aelodau i ffurfio Eglwys Ebenezer, ac yna fyddan ni'n cerdded heibio mannau hanesyddol trwy, neu, trwy ganolfan siopa Dewi Sant ac yna i Cornerstone. Ond os da chi ddim am wneud y cerdded, allwch chi fynd yn syth i Cornerstone erbyn 11:30, lle bydd lluniaeth wedi baratoi ar yn cyfer ni gan Spiros. Mi oedd gweithgor elusen wedi cyfarfod hefyd yr wythnos dwytha, a mae yna ddigwyddiad yn Nghlwb Tennis yr Eglwys Newydd, 26 o Chwefror, lle bydd uh, yr arlunydd a'r cyn athro, uh, Anthony Evans, yn cyfweld ac yn gwneud portread ac Aled Gwyn. Felly, uh, rhowch o lawr yn eich dyddiadur, bydd hi'n noson ddifyr, pris tocynnau bydd 10 punt yr un. Mae yna bethau eraill ar y gweill uh, hefo elusen i godi arian tuag at y Samariaid. Gawn ni gyd weddio. Arglwydd ein Duw, da ni yn diolch i ti eto am gyfle i daddoli fel hyn. A dod yn yn gwendid yr yda ni ata ti gan ofyn am dy nerth, dolini a darweiniad. Fel yn bod ni'n dyfoliannu di yn egnïol, yn bwyllog, yn ystyriol, gan agor yn calonnau eto i'r datguddiad perffaith yn yr Arglwydd Iesu Grist. Drwy ddylanwad yr Ysbryd Glân, helpa ni y prynhawn 'ma i ddysgu mwy, i ddeall mwy, i dderbyn mwy, ac ildio yn bywyda i ti dy hun. Tyrd Ysbryd Glân yn nerthol, yn enw Iesu mawr. Amen. Dewch i ni ganu hefo'n gilydd yr emyn cyntaf, Tad tragwyddoldeb, plygaf ger dy fron, ceisiaf dy fendith, ddechrau'r flwyddyn hon, a'r geiriau sydd yn dilyn.